Этем чӗри тӗлӗнмелле хӑватлӑ орган. Талӑкра вӑл 6-7 пин литр юн уҫлать. Анчах та чӗрене упрама пӗлменнипе чылай ҫын пурнӑҫӗ хавшать е вӑхӑтсӑр татӑлма та пултарать. Ҫавна шута илсе авӑн уйӑхӗн 29-мӗшне Пӗтӗм тӗнчери чӗре кунӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Чӗре мӗнле ӗҫленинчен пирӗн пурнӑҫ пахалӑхӗ килет. Ҫавӑнпа кардиологсем ҫак ултӑ правилӑна кашнинех пӗлмелле теҫҫӗ. Чи малтанах пирус туртма пӑрахмалла. Туртакансен пурнӑҫ тӑршшӗ 10-17% чакать. Чӗрери юн тымарӗсем ҫине тромбсем тухаҫҫӗ. Иккӗмӗшӗнчен, тӗрӗс апатланмалла. Какай, пулӑ, улма-ҫырла ытларах ҫимелле. Яшка шӳрпе, вӗри апат ҫынна вӑй парать. Тата уҫӑлса ҫӳремелли пирки манмалла мар. Кунне 3 километра яхӑн утса е чупса тухма тӑрӑшмалла. Ирсерен зарядка тумалла, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла. Юн пусӑмне те тӗрӗслесех тӑмалла. Вӑл сиккелеме пуҫласан сыватмӑша васкамалла. Черетлӗ сӗнӳ вӑл – юнри холестерин тата сахӑр виҫине пӗлсе тӑни. Юлашкинчен вара кирлӗ-кирлӗ маршӑн пӑшӑрханмалла мар. Ӗҫре тата ҫемьере вӑрҫӑнупа тавлашусенчен пӑрӑнма тӑрӑшӑр.